Illa ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Kitab-ı Sidaq yanî kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mihellî, Şerha Minhaca Newewî ye. Kitab-ı Sidaqî behsa sidaqê. Ka bêje sidaq çi ye? Huwe el mehru. Sidaq mana mehr e. Mehra pîreka ye. Wey Sadaq, sadaq be xweştir e. Ew ê bêje, ew ê ana ji xwe bêje. Ve yuqalu fîha sadaqetun, sadaqetun ya saduqetun. Bi fethî ewwelî we demmî sanî. Ve yuqal, binê, me got ji xwe sidaq navê Qur'ana li serê ama saduqetun jî tê gotin ha. Bi fethî ewwelî we demmî sanî. Saduqatihinne, saduqatihinne. Saduqatihinne. E, îca çawa saduqat? Wel eslu fî qewlû teala. A delîl di vir de li ser sidaqê çi ye? Gotina Xwedayê Teala ku dibê çi? We atun nîsae saduqatihinne nîhleten. A bidin pîreka mehrê wan, saduqatê wan yanî mehrê wan nîhleten. Yanê çi? Nîhlet ez olam saduqatihinne. Mala etiyet e. Ez olam deqekî. Saduqatihinne yanî muhurehunne û nîhleten ya ferîdeten ew etiyeten bi tîbî nefsî. Daneka wisa bi kêfa xwe bidin wan. Ne ku yanî hûn bidin wan û hûn bê dilê xwe bidin wan ya hûn bidin wan û hûn minneta xwe li wan bikin wisa bira nîn be. Belê. Û we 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 xeyruhu wel eslu fî qewlu teala û we xeyruhu. Başka delîlê viya jî hene. Ya jî we xeyruhu etfa bi ser etfa bi ser we yuqalu seduqetun dibe û we xeyruhu xeyrê seduqete jî sedeqetun jî heye dibe û xeyruhu di mena jê digire. Halê binî binêre zonan. Wa nîsaa seduqatihinne. Tamam. İşte sedeqê wan mehrê wan bidine wan. Wel eslu tê de ev e û we xeyru xeyrê vê ewkê vî qewl qewluhu teala we xeyru xeyrê vî qewlî. Binê ez ona we xeyruhu. Hedîse na ayet ne heqê vê re xwe. Seyda we xeyru ey ma zukire min delîlî we qîle atfun ala sedeqeten lil îşaret ila beqiyeti esmaihi el mezkuretiha. Çünkü başka navê navê sedeqê jî hene ha. Şimdi tiştê sarî heye ben qîlê ve nera. Erê tişkî nabe tam got her du jî yani tamam em derbas e tamam zonan fehm kir. Evet. Yusennu tesmiyetuhu fil aqdi. Sünnet e ku navê mehrê di sedeqê de di di nîkahê de di aqdê de were navdan. Ew ê çi bide kir? Ew ê Tesmiyeta wî ya mesela filan malî filan ewqa pere ya ewqa zêr ya filan ya bêva bêgo. Ez zonan genelde genelde te dî ana li ba me ku nîkah were birînê divê zêrê wê çi qasin çend gram in eger bîlezîk in eger qoliyê ne eger çi ne bivêjin vana divê efendim 100 gram zêrê wê heye ya 200 gram zêrê wê heye li ser emaretê wê em nîkaha wê birin yanî bira were bellîkirin were navdan ka ew ê çi bidinê ki ya mesela divê ez ê erdekî bidime ya divê ez ê erebekî bidime ya divê ez ê dairekî bidime ha ev ya were gotinê çima liennehu sallallahu aleyhi ve sellem lem yuxelle nikahen minhu nikahekî لأنه صلى الله عليه وسلم لم يخل نكاحا منه. Amida bi dammeye zolama. لم يخل نكاحا منه. Ha lem yexul nikahen minhu yani xalî nekiriye nikahekî ji vê sidaqê. جمالي يعني مهرا بين نكاح تنك. Nav daye illa tiştekî gotiye belê. Ve yecuzu ixlauhu minhu. Ama dibe ku yani mesela em bêjin ji bîra kirin û behsa mehrê nekirin. Bîra nekir jî dîsa dibe tiştî nabe. İja em vên qey ew nabe dibe. İxlauhu minhu icma'en. Bi icma'en dibe ku behsa mehrê jî Ma tamam ulema Belê. di aqda nikahê de tesmiya mehrê nekin jî nikah sahihe dibe. Belê. Ve ma sahha mebi'an sahha nikahen. Şiqqa ew tiştê ku وما صح مبيعا صح صداقا. Tamam. Ew kulê ew tiştê ku biselihe ku were firotan a dibe ku ew tu wî sidaq olarak mehre misl olarak jî bidî. Qelle ew kesure. Çendik be Çi çi jiya derdikeve ifade bike. Belê. صح صداق صح بيع مبيعا صح صداقا. Tamam. Araqtê firotan. Ey were ji xwe îlerde ey behsa î were. Ey behsa Alaq nayê firotan nabe nîsîdaq. Belê belê ew behsa î were ji xwe. Belê. Rêx tê firotan na ker tê firotan. Tiştê ku were yanî tiştê ku yanî bey'a wî sehîh be sîdaqa wî jî sehîh e. Belê. Dibe sîdaq. Belê fe în intaha fil qilletî îla heddin la yutemewwelu. Hem pir wisa hindike hindike ku indî hatiye hedekî ku mal nayê hesabê, a fusidetê tesmiyet. Ew navdana wî mer wala. Fusidetê tesmiyet ew tesmiye betal e. Bê ser çar tene genim. Nabe. Ve yustehebbu en la yenqusa an eşereti derahime xaliseten. Ne ne. Bila mî melay min gere ez ê vegerim. Elebiyata me tamam. Belê zulam. Ve ve me got ve yustehebu en la yenqusa an eşereti derahime xaliseten. Ji deh dîrhemê xalis kêmtir nîn be musteheb be. Çima? Lienne Eba Henîfe radiyallahu teala anhu. An eşereti derahime xaliseten. Tamam. Lienne Apo Ebu Henîfe radiyallahu teala anhu la yucewwizu eqelle minha. Caiz nadêre ku kêmtirê ji deh dînara be. Ve ella derahîma, ji deh dîrhema be. Ve ella yuzade ala xemsi mî'eti dîrhemîn xalîsetîn sîdaqa Resûlullah sallam li ezwacî. Û ku ez sunnete misteheb e ku zêdetirî ji 500 dîrhemê xalis jî nîn be eynî weka sîdaqa Pêxember sallam ku ji pîrekê xwe re sîdaqê kiriye. Sunnet e. Rewahu Muslim en Aîşetu. Belê. Ve îza esteqa eyne. Ya deqekê îbara çawa ye lo? Çima? Îbara ne yanlış e di wir de. Ku de ne yanlış e? Walla di amina amina de da jî eynî wisa ye. Axuda karî îbara bixwînî. Binê ez zonan binê. Ve en la yuzade ala xemsimi'eti dirhemin xaliseten sidaqa Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem li ezwacihi. Yani ke sidaqi Resulullah sallam li ezwacihi. Rewahu Müslim an Ayşe. Ka ku dira wî yanlış. Ve en la yezide ala xemsimi'eti dirhemin xalisetin. Tamam. Ve en la yuzade ala xemsimi'eti dirhemin xalisetin. En la yuzade ala xemsimi'eti dirhemin xaliseten. Sidaqa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ezwacihi. Her du nusxeyê min de ji wisa ya. La biza deqekê waya. لأن أبا حنيفة لا يجوز أقل منها. Tamam. وأن لا يزاد على 500 درهم خالصة. Sidaqa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. أو صداقة me كصداق me. Sidaqeye ez zonan ew mensûb lek axaf de ke sidaqi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ez zonan tişkî îbare tune rehet e û haydi. Belê kerem. Em devam bikin. Ve iza esdaqa ve iza esdaqa ayinen yani tiştekî aynekî belliyek tiştekî kir sidaq û fetelifet fi yedihi. وإذا أصدق عينان أو بشه. Aynen. آه. Wextê tiştekî ayn yani tiştekî li ber çava rabû kir sidaq. Mêr لا kir عينة يعني عين هي عين معناها يا عين عين هذا ذات يعني جسم كي تشتكي جودلي محسوس بر شعبان. Yani nebêje مثلا nebê ez ji te re bixwînim. دبيكي مثلا تمبكي ادي قران اشترى بدما خوندن. Ew ne ادي ayn e. بدما خوندن. Ew ne ayn e. ابي عين هي عين Ew ayn nîne ne wisa. تابع Belê. Deqekê ez zonan. Binê ez zonan dibe çi? Dibe belê. Eger mêr ji malekî ji bûna mehrê te'yîn bike û di destê wî de tele bibe. Em derbas dibin. Ve îza esdeqa aynen û fetelifet fi yedî. Destê mêr de here telefê. Taminaha damana eqdîn. Aynî weka damana ku di eqdê de bellî kiriye çi gotiye a dibe daminê wî, dibe deyndarê wî. Kel mebî'î fi yedil bayî'î. Çawa mebî'ekî? Çawa mebî'ekî here telefê di destê bayiyê de bayî dibe çi? Dibe daminê wî. Ev ya jî dibe daminê vê. Sîdaqa jinikê. Nabe nabe. Dibe ki fein ve iza asdaqa aynen eyn kir sidaq fetelifet ew eyn çû telefê fi yedîhî di yedê mêrik desê mêrik de. Tamam. Damînaha daminî wî eynî ye ew eyn ji kîsî wî dere. Ê. Ê ji Daminê wê ya damana eqdîn. Ê. Damana eqdê yanî çawa kel mebî'î fi yedil bayî'î malkî xwe difiroşî te teslîmî mêrik nekirî ew mal di destê te re çû telefê. Erê. Wê gavê çi dibe bey' betal. Bey' betal dibe? Bey' betal dibe lê bey' namîne kî. Te mesela te berxikî ji yekî stend û ew teyê berxikê neda te û berxik mesela çû telefê. Ê ku betal bibe çima dibe deyndar? Deyca binê demîna ji kîsî wî dere. Ev ye jî ev jî wexta ku mêrik bije filan mal ji te re mehîr û ew mal çû telefê. Tamam. A ew ya nêka çi ye? Wê gavê ev ya diçe mehrul mîsil lazim. Belê. Daman el mebî ya. Îca we fî qewlin damane yedil kel mistamî wel mistearî. Belê. Ez zonan dibe deyndar dibe deyndar a ne ku yanî betal dibe yanî mesela qey ev ev ya ana nîkah betal dibe na? Ne ku nîkah betal dibe ewî mehrî betal dibe ew mehr diçe îca mehrul mîsl sema dikeve dewrê ya. Ez zonan betal nabe ew mehr bi xwe jî betal nabe yanî mesela ya qîmetê wî eyê bide ya ew ê hara hebkî weka wî bîne. Her du jî dibin a. Sa nabêje a. Te diye lê. Ana lê binere ew ana îbare were. Ez zonan. Lê Sebir bike. Sebir bike. Ez te re bixwînim. Ve fî qewlî dama di qewlekî de gotiye damanû yedîn kel misteham wel mistear. Tamam. Heywankî li ber te ye dişînî çolê diçêrînî we ya malekî te yê mişterek heye dengê min tê te ewî malê anêka dişe telefê. Belê. Ew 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 çû telefê tu çi ye ez dê eynî wî bedelî wî bidî. Tamam ya wê eynî wî bide ya jî ew ê qîmetê. Eynî na tune çû ew çû telefê bedelî wî ê bê dayîn. Tamam ya wê telefî bide ya qîmetî bide a. Fe'lel ewwelî ku damana eqdîn de. Ecele neke ecele neke ez zonan binêre. Kelmebî'î fî yedil bay. Deqekî vat ya açık dike. Kelmebî'î qeblel qebdî be. Leyse leha. Sez lêyarim. Ve fî qewlîn damane damane yedîn kel mustamî. Mustam çi ye? Kel mustamî. Mustam mesela tu tînî malekî bijî ez hela ortaxî ye filan e tu bê em ew bikin. Em çika fiyetê wî çi tê, dayra wî çi tê û destê te re dare têletê. Malê ortaxî ye. Tu wê gavê çawa dikî? Ew mustam e. Wan çû teletê. Dewsa wî de mecbûr yek têkî dewsê. Belê we fî we fî we we fe'alel ewwelî li ser qewlê ewwel ku em bêjin Daman we eqdîn be. Damana eqdîn e leyse la bey'uhu qeble qebdî. Berî ku malê xwe qebd neke nikare wî malî bifiroşe. Yanî mişterî bixwaze wî malê xwe bifiroşe nikare Bifiroşe heta ku qebd neke. Kel mebî'î weka mebî'î. Bi xîlafî. Kel mebî'î, mebî'î be qeblel qebdî. Te malkî kirge te hê qebd nekê tu wî malî karî bifiroşî. Na, gere, gere neqil bibe. Heval Farqînê tê firotanê. Belê ew, ew, ew kir. Belê. Li gor şerîet. Mesela gumra da, diçe gumre distîne dibêj ba Hecî Çîko ew dide wî, ew wî kazî da, balfî dide wî, wî kazî dide wî, ti keskî jî qebd nabe. Li gor şerîetê nîne, belê. Bi xîlafî ale sanî, li ser qewlê di diya be, qebl el-qebdî ne lazim. Daman û yedîm be, ew çû tişkî dir keve dewsê. Yanî eynî weka wî yû yekî di bide kêşa. Ew yekî di bide. Ema ê ewil be, ew çû îca mehrulmîsl dikeve dewsê. Rast. Îca ku mesela bey' be, tamamî çû ji xwe çû. Belê. Tiştê ku bikire. Ne girtiye ne hetanî ku tiştî dijê bisîne. Bele. Malê Welew mêrke destê mêrik de çiye telef. Bele. Welew telife fi yedihi bi afetin. Destê mêr da yani em bêjin baranê lêkê kaye baranê lêkê ye ya gura lêxistiye ya tişkî biye وجب مهر مثلين أو جاب مهر مثل واجب با أو ناب ضامن عقده. نوصل شما لإم Piştî mêrik nedayekî, piştî ku nedayekî welew afatekî semawî jiyare kîsî mêrik dare Tamam. wê gavê ew ya çû li inkişa aqd silaqî بالتلف و filan mal ew mal çû icabê çiya jinik bê aqd silaq mîne gonna. آه. بخلافه على الثاني لسر قول الديابة فسخ نابه. انفصال عقد الصداقي بالتلف تلف عقد الصداقي تشه. يقول قدامنا يديه. بخلاف على الثاني قدامنا يدي نبه. نعم ضمان عقده به. أولا. عقده به. ضمان يديه به لا. نار بله. ويجب مثل التالف إن كان مثليا. عيني وكا تالفه اگر کو مثل هبه. ایجاب بنره. بخلاف على الثاني إيجاب الشيء الثاني بشابه فلا ينفسخ ويجب مثل التالف. إن كان مثلي اگر مثلي هبه أو مثلي بده. وقيمته ويجب قيمته إن كان متقوما. اگر تشتكي كتير قيمة كرنا وشو قيمته بده. وهي أقصى القيم من يوم الإصداق إلى يوم التلفي. وهي أقصى القيم يعني أو قيمتك أن قيمتك زيدك جنب أو بدا من يوم الإصداق إلى يوم التلفي. جروا كلية الصدقة حتى شيء تلفي كي جنرو پر بهابة أو الجور يبحث فينا ماله شما لاستحقاق التسليم في كل وقت من ذلك. اف جنك مستحق التسليم بود هر وقتی دا. ابرا بدای براد وقتی ام بها دا بدای که شما ندای که. وقتی ارزان دا بدانه کیلو ام بها کیو وقتی به الگوری. وقيل قيمته يوم التلفي. قلت رواق قلت تلفي أو رفية أو يتشقبل ويقول شما لعدم التعدي فيه دوي دردا يعني التعدي المير نايكرن أبرا الجوري ويبدك. وقيل قيمته يوم الإصلاق قيل قلت روجا إصلاقي رواق يعني إصلاق مهروي بلي أو رتشقة بلا قبل. وقيل الأقل من قيمة يوم الإصلاق إلى يوم التلف. جروا الصداقي حاروا تلف كي جروا كيمبا أو الجول يبحث بينا أو شقي أفانا تفر قيلا د منفعتها ميرك دانه آجنك نانه. يعني أذيان سر تقديرها كتشبه يعني أوكبه يدي ضمان عقدني بضمان اليد. بله. وإن أتلفه الزوجة جاء كرز مثلا ديالم چيلكي دايا كريا صداقوي و جنكي تشو چيلكي گري دا چيلكي خو فاطسان يعني من جنكي وبرتلفي فقابضة لحقها على القولين. دي سوي حقي خو بقرة اوي قام حقي وقرتيه شو خد إيه راس اش كيش تبيش بله. وفيما إذا أتلف المشتري المبيع إيجاكو أم بيجن المشتري مبيع برية تلفي بيار سوي قولي عيني وكاكو جنكي تشوا بيا برية تلفي وكاكو مشتري مبيع ببا تلفي نوصل. أبيض كده. وفيما إذا أتلف المشتري المبيع قبل القبض وجه أنه لا يكون قابضا له بل يغرم قيمته للبائع. أوه ها آدبك وصبجي إذا وفيما إذا أتلف المشتري المبيع أبي مبيع ما رابع شيء مشتري ما مبيع بتلفه شيء لك كريه هي شيء لك نصا يا ربو شيء لك برتلفه قبل القبض بري قبضه أبي وجه كي أنه لا يكون قابضا له نايكوتم كفيا مال استندية بل يغرم قيمته للبائع ويسترد الثمن. أو رابع بيت شيء لك تشقصت ك أو جبايع را إعادة بك ويسترد الثمن أو. Tekrar bibêje pelê min jî gerî bide min. Ne wisa? Ha. Talaba redda semenê bike. Talaba redda semenê xwe bike. E. We qiyasu. Ku dayikê wê pelê bide. E. We qiyasu kema qalehu şeyxan a qiyasa viya weke ku Buxarî Muslim gotine ya jî Newewî û Rafiî. Rafiî gotine çi? En texrime zewcetu es-sidaqe. Jinik dibe xarimê, dibe deyndarê vê sîdaqê, we te'xuze mehrel mîslî, ew ê mehrê misla xwe bistîne û vê malê, vê sîdaqa ku biriye telefê jî ew çi qat dike ew ê ew ji deynê xwe bide. Belê. We în etlefehu ecnebiyyun. Eger rabe vê sîdaqê yekî ecnebî bibe telefê, Texeyyeret alel mezheb, jinik muxeyyer e. Yanî beyne fesxi sîdaqî we îbqayî. Ya ew ê vê sîdaqa xwe fesx bike, bi piştî çiye terefê way ew çêlek çiye terefê tişkî dinê sîdaqa min belî bike. Û we ya jî we îbqayî ew ê baqî bêle bêje ya qîmetê wî bide min. Fe în fesexet sîdaqu ya fe în fusî jinik sîdaqê fesx bike, exezet mine zewcî mehre mîslîn. Ew ê mehrulmîslê ji zewcê bistîne. Alel qewlil ewwel. Li ser qewlê ewwel yanî ku em bêjin fesxu sidaqa. Damana eqdê ye. Damana eqdê ye. Damana eqdê ye. A we mîslu sidaqî ew qîme we mîslu sidaqî ew qîmetihî. Exedet mine zewcî mehre mîslin alel qewlil ewwel. A alel sanî. We mîslu sidaqî ew qîmetehu. Ew qîmetuhu ew qîmetuhu nîne. Feîn fesexet exezet mine zewcî mehrel mîslî û exezet ser alel qewlil ewwel we exezet îca mine zewcî mîsle sîdaqî ew qîmete. A ew ê bigire ji îca ji ewkê zewcê mehr û mîslê nagire min weka sîdaqê ew ê bigire ya yê qîmetê bigire ser qewlê di diya ku îca ewka yedê be damana yedê be damana yedê be. Ve ye'xuzu zewcu el-ğerimu minel mutlefi. Ve ye'xuzu zewcu el-ğerme minel mutlefi. A, ew îja mêr jî rabe wî evê ku biriye telefê ew ê wî perey wî deynî ji wî bistîne. Ve illa ey ve in lem tefsex es-sidaqe. Jinik sidaqa xwe fesix nake. A, ğerimet el-mutlifu. Xerîmet li mutlîfe. Xerîmet li mutlîfe. Ew ê jinik bike deyndar ev ê ku biriye telefê. Wî yê xerîb, ecnebî. Êgê wê bike bike deyndarê çi? El mîsle ew li qîmete. Ya ew ê mehrul mîslê bike stî wî ya jî ew ê qîmetê wî bike stî wî. Weleyse leha mutalebetu zewcî alel ewwelî. Li ser qewlê ewwel ew nikare yanî ku damana eqdê be. Ew nikare talebe bike ji mêr. Çimkî mêr dayekê ve yekî xerîb biriye telefê. Belê. Weleha ama ez olam di vir de. Yanê evî ecnebî hê mal li ba mêrik bîye biriye telefê ya li ba jinikê bîye biriye telefê. Ku li ba mêrik bike bibe telefê ew ê mêr rabe dawe bike li mitlifê. Ama ku li ba jinikê bibe telefê ew ê jinik rabe dawe bike li mitlifê. Ne wisa ye? Bê dostê de îbarekî tuyaya te xweşê dûr dikî. Çawa? Ve in etlefehu ecnebiyyun texeyyeret alel mezheb. Tamam. Texeyyere. E. Fe in fesedet sidaqe Tamam. exedet mine zewci mehrel misli. Tamam. Ve illa ku fesix neke. A. Lem tenfesixi wê gavê xerremetil mitlife el misle ewil qîmet. Tamam, rast. Tamam ez vana. Weleyse leha mutalebetu zewci alel ewwelî li ser qewlê ku em bibêjin fesix nake ne wisa fesix nake sîdaqê. Qewlê ewel we în etlefehu ecnebiyun texeyyeret alel mezheb beynel fesxî. Ê fesix nekiriye. Ha. Xeyirê fe în fesexet ew e we îlla fesix neke fesix neke xerremetil ewk. Weleyse leha mutalebetu zewci alel ewwelî li ser qewlê ewwel yanî ku ew damana eqdê ye. Ku damana eqdê be ew nikare dawe bike li mêr ew ê dawe li wî ecnebî bike. Weleha. Weleha mutalebetuhu bil xermî alel sanî. A li ser eva di diye îja ew kare bike deyndar yanî ku em bêjin damana yedê be. Damana yedê be, yanî em bên hêr destê wî de ye, dê hêr destê wî de viya biriye telefê, ew ê ew çax wî bike deyndar, bibêje tu here ji ewkê bistîne. Ji ecnebiyê tu bistîne. Ne wisa? Ha. Weyerci'u huwe alel mutlifiha. Ew ê îja mêrik here ha. Ew ê mêrik here ji mutlifê ecnebî. Mêrik ew ê here ji mutlifê bistîne. Ve muqabilul mezhebî, li qarşî mezheb ev e, enneha la teteğeyyeru, jinik ne muxeyyer e, tey me got alel mezheb jinik muxeyyer e. Ah, îca divê ne muxeyyer e. Ve yekûnul hukmu kema lew telife lew lew tulife bi afetin. A hukmê weka ku bi afatekê hatibe telefkirin çawa bû? Yanî jinik jinik temam. Eger bi afatê bê telefkirinê ku jinikê negirtibe ji kîsî mêrik dere. Yanî ji kîsî mêrik dere ew îja ya qîmetê wî bide ya wî meremiskayî bide. Belê. Û ya ku jinikê girtibe ji xwe ji kîsî jinikê. E jinikê diçe. Ve ve behese Rafiî fîma zukire min subutil xiyarî alel qewleynî. A Şafiî şey Rafiî Viya li serê xeber daye gotiye çi? Fîma zukîre mîn subûtîl xiyarî. Gotiye xiyar dîsa jê re heye. Yanî ku bi afatekî be jî xiyar jê re heye elel qewleynî li ser her du qewla. Yanî li ser qewlê demanê jî û li ser qewlê demanul eqdê demanul yedê jî. Her duya jî gotiye xiyar ji jinikê re heye. Yanî karek poşman bibe Fesxa eqdê bike, bîne bêje mehril mişna min. Feqale we tebe'ehu'l musennifu. Raf'î gotiye û musennif jî bûye tabi'î wî, yecûzu en yuqale, Durist e were gotin, înnema. Êna ez aliviya jî cewaba wî bidim beş. Baş, belê, aliviya te ma. Belê. Ez olan. Belê kerem. Em gihîştibûn. Ve muqabilul mezhebî enha la tetexeyyeru ve yekûnul hukmu kema lew telife bi afetin. Me yuqul na ew minê ew çûk. Ve tebe'ul musannif ve yecuzu en yuqale. Ewa durist e înnema sebete lehel xiyaru ala qewli damanil eqdî. A ji tê gotin kîngê ji pîrekê re xiyar sabit dibe li ser ku damanul eqd be. Seyda tê bîra te di behsa bazarê de me damanul eqd û damanul yed got. Yanî damanul eqd yanî ku mal bi eqdê dikeve binê kontrola ê qarşî û bi ewkê jî. Damanul eqd ev e hê teslîm nebîye di destê mişterî bayî'ê de dere telef. Belê ziwan. ويكون الحكم انها لا تتغير ويكون الحكم كما دقيق yanî di di eynî tîne wî di vir de jî îcra dika yanî bi demanul eqdê enha sebete lehel xiyaru ala qewlî demanil eqdî jê re xiyar kîngê çêdibe ku em li ser qewlê ewel bêjin ku demanul eqd e ne demanul yed e fe ema ala demanul yedî fela xiyare leha. Jê re xiyar tune. Weleyse leha illa talebul mislî ewil qîmetî. Yanî illa ew ancax kare tala taleba mehrul mislê bike ya taleba qîmetê mehrul mislê bike. Ya mehrul misl ya jî dêra wî. Belê em û kema îza etlefe ecnebîyun çawa ecnebîkî bi biya telefê ya misl bû ya jî qîmet bû. A el muste'arî Kema îza etlefe ecnebîyun El muste'are fi yedil muste'îrî. Fi yedil mu'îrî. Fi yedil muste'îrî. Di destê muste'îrê de yekî ku yanî emanet girtiye û yekî ecnebî rabe ve telefê, çawa ye ew ya mîslê wî ya qîmet. Mesela em bêjin kî heywankî we ya xwe tê barê xwe bê aşê te qantira yekî jê stendiye û yekî di jî xerîb wê bire telefê. Tamam. Belê. Di destê te re çû telefê û ema xerîb bayê bire telefê, durum çi be ev e. Ê ew e, ji xwe yanî ya ew ê mîsil be ya qîmet ba. Ya ew ê teleba mîslê bike ya ew ê teleba qîmetê bike. Belê. Ve în etlefehu zewcu. Eger mêrik bir telefê, a, fe ke telefîhî bi afetîn. Eynî weka telefa wî bi afetekî ye. Yanî çikî ew ew bi kêfa xwe nabe telefê. Ku bibe telefê dêmekî bê hemdî wî çêbiye. Ê ku bê hemdî wî çêbibe. Weke afeta semawî ye. Weqîle. Telefa bi afatê ve çi ye? Telefa bi afetê biya ez zanam tafet. Bi afetekî here. Ê xiyar jê re tune ha. Xiyar ji jinikê re tune. Ew ew ya me go me go binê. Ez zanam. Lê bila li vir derbas bû. Eger tele eger bi afetekî here mehrulmîsl wacib. Ah. Ah mehrulmîsl wacib bû ah. Belê belê. Deqekî a kanê. We berê derbas kir me ji bîra kira wece me. Walla me derbas kir nizam li ku derê bû. Ana wa şira bixwin îbarewî. Welew telife fî yedihî bi afetin wecebe mehru misl. Ah a ew bû ha. Belê belê. Em derbas dibin. Belê. Ke îtlafî. Ve in etlefe zewcu feketelefi bi afetin ve qîle ke ecnebîyin. Gotiye weka ecnebî ye. Ê weka ecnebî be jî ew jî çawa ye? Ew jî ya qîmet e ya mehrulmisl e. Ey ke îtlafihî weka îtlafa ecnebî ye. Ve qed teqeddeme hukmuhuma hukmê her dê derbas bû. Welew esteqe ebdeynî du ebda dike sîdaq û fetelife ebdun qeble qebdihî înfesexe eqdu sîdaqî fîhî la fil baqî. Du ebda kiriye kiriye mehrulmisl û hê ebdekî negirtiye û ew ebd çû telefê aden nîkaha wî di vî di vî ebdî de fesix dibe ema di evê mayî de fesix nabe. Yanî ê ka wê eqda wî yek e ez zolam qey wê ve di ew ka. Alel mezheb min xilafî tefrîqi sefeqetî. Ha ku em bibêjin yanî dibe ku bazar dido bin. Ne wisa? Na li ser qewlê ku tefrîq û sefeqe lê çêbû. Yanî du male kiriye dengê bi tê te û yek jî wî di her du malî mesela du heb mêşin kiriye mêşinkî çû telef. Erê. Ha îca hediya 200 kağıdî 100 kağıdî kiriye em bêjin. Erê. Ê her yekî değera wî çi ye ne belî ye. Erê. Ha de îca ya wê bê değerlendirmişkirinê Erê. û ya jî ew ê bê bozmişkirinê. Erê. Ya mîsil, ya qîmet, Erê. ya jî fesx. Ev. Belê. Belê kerem. Belê ez ram. Were paqij paqij. Were vay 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 vay. Belê ez ram em devam dikin. Wela. Nebê. Ema tu ku de. Bi tefrîq sefeqetî welaha el xiyaru. Welaha el xiyaru fîhî. Ama jinikê ra ku dikare poşman bibe wela el xiyaru fîhî divê divê yani de de ebdin de ebdekî da de ebdekî da fesix dibe û de ebdê de Wela el xiyaru fîhî divê mehrê da jinikê ra poşmanî ye çimkî nîvî çû telefê nîvî ma. A kare poşman bibe. Ê fe in fesexet fesix kir fe mehrul mislî ew ê ew çaxê mehrul mislê bidinekê û ew ê jê vekire. Ve illa eger ku fesix neke fe hissetu talifî minhu. Fe hissetu talifî minhu fe hissetu talifî minhu. Ji merê ê ku çiye telefê paya ebdê talif ê bide. Para ebdê talif bide ke ne wisa? يعني فحسب طالب منه هذا كله على القول الأولي أبيات بضمانة عقدية. يعني بضمانة عقدية. وعلى الثاني لا ينفسخ الصداق ولا الخيار. صداق فسخ نابه اما جرا خيار هي خيار يعني كار عقد فسخ بك. نا خيارة چجرايه؟ ها خيارة چجرا. فإن فسخ اگر فسخ بك رجعت إلى قيمة العبدين. أي فت يعني بي صداق فسخ كان نكو عقد فسخ كا كو صداق فسخ بك أي بفت قيمته هردو عبدابا. وإن أجازت في الباقي ده أبي ددا بيجا جيتشرلية تمام رجعت إلى قيمة الطالب. هر ياجي قبول نكا. Wê gavê qîmetê her yekî bistîne. Tamam. Û ku na qebûl ke wê qîmetê yekî bistîne. Ê qîmetê yekî bistîne. Belê. Welew welew teeyyene qeble qabdihi. A eger Welew teeyyene qeble qabdihi. Pardon. Welew Welew teeyyebe qeble qabdihi eger yanî eybdar bû hê mal nestendiye ebdkî kor bû ya seqet bû a ke emel ebdî we nîsyanihî el hirfete ya jî rabû mesleka xwe ji bîr kir texeyyeret alel mezheb jinik di stendin û nestendinê de muxeyyer e beyne fesxi Texeyyeret alel mezheb. Tamam. Beyne fesxin sidaqi ve ibqai. A dikare vêya bide dewamkirin û dikare fesx bike bêje ez mehrê mîsla xwe dixwazim. Fe in fesexet fe mehrul mîslî we îlla eger fesx neke fela şey'e leha tişkî jê re tune yanî wê wan olduğu gibi qebûl bike tevî eybdara wan ha. Kema îza rediyel mişterî bî eybîl mebî'î çawa mişterî bi wê eyba mebî'ê razî dibe ew ê viya jî pê razî be. Hada kullu alel qewlil ewwelî li ser eqda li ser damana eqdê ye. We alel sanî li ser damana yedê be în fesexet eger vê eqdê fesix bike recaet îla bedelî sîdaqî ew ê here bal bedela sîdaqî ve mîn mîslî ew qîmetî ya wê mîslê wê bisîne ya qîmetê wê bisîne. We în ecazet eger ku em bên sîdaqê da caiz kirin got ez awa qebûl dikim tevî vê vê eybê feleha irşul eybî rabîye wî kor kiriye dikare kêmasiya ku ji bi vê eybê hatiye serê wê kêmasiyê bistîne. We miqabîlul mezheb enneha la tetexeyyeru ew muxeyyer nîne Feyekûnu leha irşun. Ew ê sadece ew ê ferqa wê bistîne. Feyekûnu leha irşul eybî. Irşul eybê ê bistîne û ji xeyrê irşa eybê pe başqa heqê wê tişkê tune. Kema lew ecazet şewa ku bey'ê caiz bidê re jê re irş hebû. Bey'ê nîn bû. Sîdaqê qebûl bikirin a wî qebûl dikim. Wî gavê irşa eybê disten dîsa jî irşa eybê disten. Ji serî de jî ya jê re xiyar ji xwe tune. Yanî li qarşî ew kê wisa ye. Ve în lem yuserrah bî eşşeyxan şewa ku Rafî û Newewî her çendî seraheten vî tiştî negotibin jî ew ye. Yanî ku eybdar bibe bi sebeb eybê ranabe behanekî jê re çêve bêje ez ê sîdaqa xwe îptal bikim tişkî wisa tune ye. Ew ê ferqa wî bistîne. A çiqa kêmasî bîye kêmasiya te bira bidin te. Belê. Em dewam bikin. Wala bes e. Wala bi şix şix telefon dikim. Wala ku ala em dewam bikin îja wê yekî dil te bigere.